Сывлӑх сунатӑп эфирта Чӑваш Ен студире Елена Дмитриева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗпе илем кӗртес ыйту халӑха пӗрлештернӗ. Шупашкарти текстильщик микрорайонти картише патшалӑх программипе йӗркене кӗртнӗ. Юханшыв пулӑпа пуянланчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти предприяти Атӑла 10 000 ытла чике кӑларса ячӗ. Ашшӗ-амӑшӗн вӑхӑтне перекетлет, ачасене садике тата шкула яма кирлӗ медицина тӗрӗслевӗн йӗркине ансатлатнӑ. Ватти те, вӗтти те кӑмӑлтан савӑнчӗ. Патӑрьел районӗнчи регионсем хушшинчи форум иртрӗ. Шупашкарти машин тӑвакансен техникумне электромеханика колледжӗпе пӗрлештерӗҫ. Ҫакна Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ырларӗҫ. Республикӑри профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисен ӗҫне лайӑхлатса пырас тесе ҫапла йышӑннӑ. Тӗп хулари машин тӑвакансен тата электромеханика техникумӗсенче вӗренекенсен программисем пӗрешкел. Сакӑр тӗрлӗ специальноҫпе икӗ организацире те пӗлӳ илме пултарнӑ. Ҫавна май вӗсене халӗ пӗрлештерӗҫ. Малашне электротехника тата энергетика отраслӗсем валли специалистсем хатӗрлемелли майсем анлӑрах пулӗҫ. Техникумсен ӗҫне ҫӗнӗлле йӗркеленӗ хыҫҫӑн 11 ҫынна ӗҫрен кӑларӗҫ. Вӗсене пурне те урӑх ҫӗре вырнаҫтарӗҫ. Ҫавӑн пекех машин тӑвакансен техникумӗнчи хӑш-пӗр вӗрентекенсемпе мастерсене хӑйсем килӗшсен ытти вӗренӳ учрежденисене куҫарма палӑртнӑ. Иртнӗ ҫур ҫулта муниципалитетра мӗн тунӑ тата тӗллевсем мӗнле? Хӗрлӗ Чутай районӗнче кӑҫалхи ӗҫ-пуҫа пӗтӗмлетрӗҫ. Канашлӑва Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин хутшӑнчӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнче хальхи вӑхӑтра пилӗк наци тата 11 федераци проекчӗ пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри вӗренӗве аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Хальхи шкул проектпа Атнар, Хӗрлӗ Чутай, Мӑн Этмен шкулӗсенче цифрӑпа гуманитари профилӗсен центрӗсене йӗркеленӗ. Вӗренӳ технологийӗсемпе программисене ҫӗнетнӗ. Ҫакӑ шкул ачисене информатика, технологи, ОБЖ предмечӗсене алла илме ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Иван Моторина районта вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленни кӑсӑклантарчӗ. Вӑл Чутайри шкулта пыракан юсавпа паллашрӗ. 40 ытла ҫул каялла хӑпартнӑ ҫуртра строительсем канализаци, шыв, вентиляци тытӑмӗсене улӑштараҫҫӗ. Чутай тӑрӑхӗн хастарӗсемпе йӗркеленӗ канашлура район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Башкиров пӗлтернӗ тӑрӑх, мӗнпур тупӑш кӑтартӑвӗ иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 15% ӳснӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ырӑ улшӑнусем пур. Агрокон предприятире пахча ҫимӗҫ ӳстерме пуҫланӑ. Кӑҫал унта 5 гектар хӑяр, 3 гектар укроп лартнӑ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес ӗҫе те укҫа-тенкӗ хывнӑ. Устинов фермер хуҫалӑхӗнче ҫӗрпуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх вырнаҫмалӑх сӗт-ҫу фермине ҫӗнетнӗ. Халӗ ӑна кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Фермерсемпе предприятисем 17 миллион тенкӗлӗх ҫичӗ техника туяннӑ, 94 гектар ҫӗр пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Тӗлпулура ҫӗкленӗ ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – ҫулсем тӑвасси. Лару-тӑрӑва ырӑ енне улӑштарма хӑрушлӑхсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем проект пулӑшассине палӑртрӗ Иван Моторин. Районти ҫул-йӗр фончӗ кӑҫал 45 миллион тенкӗпе танлашать. Пӗрре виҫҫӗмӗш пайне ялсенчи ҫул-йӗре йӗркене кӗртме тӑккалӗҫ. Чутайсем халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа та тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал 47 проект пурнӑҫа кӗртӗҫ. Вӑл шутра ҫул сарӗҫ, ача-пӑча лаптӑкӗсем ӑпӑр-тапӑр пухмалли вырӑнсем йӗркелӗҫ. Премьер-министр пӗтӗмлетсе район ӗҫ-хӗлне лайӑх хакларӗ. Уйрӑмах тӑрӑшуллисене хисеп хучӗсем, нумай ҫул килӗштерсе пурӑнакан ҫемьесене юратупа шанчӑклӑхшӑн медальсем, ҫамрӑксене сертификатсем парса чысларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров. Хӑйсем пурӑнакан вырӑна хӑтлӑлатас, тирпей-илем кӳрес текенсене федераци программи пулӑшать. Хастарсем администраципе ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх пайӗпе канашласа проектпа смета документаци хатӗрлеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле расхутӑн 5 процентне халӑх тӳлет, ытти укҫа хыснаран. Шупашкарти текстильщик микрорайонти ултӑ ҫуртра пурӑнакансем те ҫак программӑпа усӑ курас тенӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсенче тунӑ ултӑ ҫуртра 475 ҫын пурӑнать, ытларах аслӑ ӑрурисем. Картиш ҫак хушӑра самай юхӑннӑ. Йывӑҫ-тӗм чашкӑрса кайнӑ, ача-пӑча вылякан лаптӑксем кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ, таврари ҫул шӑтӑк-путӑкланнӑ. Ҫакӑ халӑха пӗр шухӑшлӑ пулма хистенӗ, тавралӑха йӗркене кӗртмелле. Хастарсем темиҫе хутчен те пуҫтарӑннӑ. Пысӑк лаптӑка тишкернӗ, ачасемшӗн те, аслисемшӗн те улшӑну усӑллӑ пултӑр тесе проект хатӗрленӗ. Шӑп та лӑп картиш варринче хурса хӑварнӑ коммуникацисене пула палӑртнинчен кӑшт пӑрӑнма тивнӗ. Апла пулин те баскетболла, волейболла вылямалли лаптӑксем, ача-пӑча тренажер кӗтесӗ, автопарковка тунӑ, асфальт ҫул сарнӑ. Ватӑ ҫынсем питӗ пӑшӑрханаҫҫӗ, что касса кайнӑ пирӗн йывӑҫсене. Но управление экологии пире шантарчӗҫ, что кӗркунне пире пулӑшаҫҫӗ йывӑҫсене лартма. Ҫавӑнпа та эпир питӗ вӗсене шанатпӑр, что пулӑшаҫҫӗ вӗсем пире. 5 миллион та 800 пин тенкӗ ларнӑ ӗҫшӗн 286 пинне кунти ҫуртсенче пурӑнакансем пуҫтарнӑ. Пӗр шутласан нумай туйӑнакан укҫана управляющи компанипе килӗшӳ туса квитанцие 12 уйӑха пайласа кӗртнӗ. Хваттерти пӗр тӑваткал метршӑн 22 тенкӗ тӳлеме йышӑннӑ. Ҫапла 2018 ҫул вӗҫленнӗ тӗле картиш тӗпрен ҫӗнелнӗ. Ҫакӑнпа хамӑр пурӑнакан тавралӑха тирпейлесси пуҫланчӗ кӑна-ха, теҫҫӗ кунти хастарсем. Ҫулсерен подъезд умӗсене чечек пахчи ҫавӑрасси йӑлана кӗнӗ текстильщик микрорайонта. Малашне ятарлӑ дизайн хатӗрлесе татах та илемлетесшӗн картише. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас тенисем тата пур Калинин районӗнче. 19 ҫула тата тепӗр двор пирӗн. Каллех ӗнтӗ инициативлӑ ҫынсем хӑйсем пухӑнса, хӑйсен укҫисене тӳлесе проектсем хатӗрленӗ. Халь конкурсный документацисем пыраҫҫӗ. Подрядчиксем апрельте тусассӑн кӑҫал каллех тепӗр ҫавӑн пек чипер хитле двор благоустрой тӑвасшӑн. Частный урамсенче пурӑнакан программа также хутшӑнаҫҫӗ. Икӗ урам капиталла асфальт сарасшӑн, улица Низами тата тепӗр улица Коколя. Икӗ, икӗ урам капиталлӑ ремонт тӑвасшӑн ҫак программӑпа. Тата асфальтлӑ крошкӑран 12 урам также ҫаплах ремонт тӑвасшӑн ҫак программӑпа. Харпӑр хӑй пурӑнакан вырӑна хӑтлӑх кӳме май паракан программӑна хутшӑнас текенсен чи малтан ҫурт-йӗр хуҫисен пухӑвне ирттермелле, мӗнле ӗҫсем тӑвассине халӑхпа ҫирӗплетнӗ протокола район администрацине ҫитермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев. 10 000 ҫурӑ вӗтӗ пулӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти коммунальные сети пӗрлешӳ Атӑла ҫӗке кӑларса ячӗ. Вӗсем икӗ-виҫӗ уйӑхра ҫеҫ ирӗклӗ ишеве янӑ ҫӗр пулӑран пиллӗкӗшӗ ҫеҫ чӗрӗ юлать. Ҫакӑ вӑл ҫут ҫанталӑкпа килӗшсе тӑракан пулӑм теҫҫӗ экологсем. Предприяти ҫулталӑкра темиҫе хут та пулӑ ярать Атӑла. Эпир Атӑл шывӗпе усӑ курнӑ майӑн ҫакӑн пек акци пирӗн иртет. Атӑл пурлӑхне упраса хӑварас тесе, унӑн ҫут ҫанталӑка перекетлес тесе ҫакӑн пек акцисем ирттеретпӗр. Ӗҫленӗ вӑхӑтра юханшыва сиен кӳме пултаракан кашни предприяти Атӑла пулӑ яма тивӗҫ. Мӗн чухлӗ ярассине вара ҫут ҫанталӑка сыхлакан ятарлӑ организацисем татса параҫҫӗ. Чылай чухне шывра пурӑнакансен йышне ҫӗке тата сасан пулӑсемпе пуянлатаҫҫӗ. Кӗркуннеччен коммунальные сети предприяти Атӑла сасан яма палӑртнӑ. 2018 ҫултанпа садике каяс умӗн ачасем медицина тӗрӗслевне тухассине ансатлатнӑ. Ҫакӑ ашшӗ-амӑшӗн вӑхӑтне самай перекетлеме май парать. Ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденине медицина карттипе йышӑнаҫҫӗ. Ольга Николаева икӗ ҫулти ывӑлне садике яма хатӗрленет. Кирлӗ документсене вӑл кӗске вӑхӑтра пуҫтарнӑ. Пӗр кунтах пур тухтӑр патне те кӗрсе тухнӑ. Анализсене маларах панӑ черетсенче тӑрса вӑхӑта ирттермен. Ҫӗнӗ йӗркепе садик умӗнхи медицина тӗрӗслевне хӑвӑрт тухма май пур. Ача-пӑчана садике ярас умӗн чи малтанах ача-пӑча тухтӑрӗ патне больницӑна каймалла. Унта, унта сире мӗнле анализсем кирлине каласа параҫҫӗ. 2018 ҫултанпа медосмотр ача садикне, ача-пӑча садикне каяс умӗн тухмалла мар. Тухтӑр патне маларах килмелле, садике каяс умӗн маларах килмелле. Халӗ садике медицина карттипе йышӑнаҫҫӗ. Ӑна участокри педиатр анализсен кӑтартӑвӗсем тӑрӑх тата кирлӗ тухтӑрсем патӗнче тӗрӗсленнӗ хыҫҫӑн парать. Специалистсем асӑрхаттараҫҫӗ, ачана садике хатӗрлесси яваплӑ ӗҫ. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗн хӑйсен тӗпренчӗкӗсене икӗ-виҫӗ уйӑх маларах садикри кун йӗркине хӑнӑхтармалла, ытти ачасемпе пӗрле хутшӑнса выляма вӗрентмелле. Шкула хатӗрленесси те халӗ нумай вӑхӑт йышӑнмасть. Ашшӗ-амӑшӗн тӗрлӗ тухтӑр патӗнче черетре тӑмалла мар. Шкул умӗн те ашшӗ-амӑшӗ поликлиникӑна килмест. Медосмотр вӗсем садиксенчех тухаҫҫӗ шкул умӗн те. Тухтӑрсем, специалистсем вӗсем патне ача-пӑча саднех килеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсен унта пымалла мар. Поликлиникӑна килмелле мар. Садике ҫӳремен ачасен вырӑнти поликлиникӑра тӗрӗслев тухмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев. Цифрӑпа хальхи технологисем пурнӑҫа анлӑрах та анлӑрах кӗрсе пыраҫҫӗ. Чи малтанах вӗсем вӑхӑта перекетлеме май панипе паха. Коммуналлӑ хуҫалӑхри пулӑшу ӗҫӗсемшӗн те интерактивлӑ сервиссем урлӑ тӳлеме пулать. Энергипе тивӗҫтерекен компанире ҫак майпа усӑ куракансен шучӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ. Вера Мочалова кӑтартусене пӗрлехи контакт центрӗн телефонӗпе тӳрремӗн пӗлтерет. Хальхи технологисем информацие хӑвӑрт, малашне вара оператор хурав парасса кӗтмесӗрех ҫитерме май кӳреҫҫӗ. Счет номерне, шутлав хатӗрсен кӑтартӑвне каласа е кнопкӑсене пусса пӗлтермелле. После звукового сигнала скажите показания по одной цифре, например, 1, 2, 3. 2, 5, 3, 3. Клиентӑн харпӑр хӑй пӳлӗмӗ сервис та самай ҫӑмӑллӑх кӳрет. Кӑтартусене пӗлтерни, тӳленисӗр пуҫне унта чылай кӑсӑкли тупма пулать. Ятарлӑ шут ҫинчи мӗн чухлӗ укҫа юлнине, счетчиксене хӑҫан тӗрӗслемеллине, компани офисне каймасӑрах электронлӑ квитанцие еплерех ҫырӑнса илмеллине тата ытти те. Энергипе тивӗҫтерекен компанин Шупашкарти районсем хушшинчи уйрӑмӗн директорӗ Сергей Федоров пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫур ҫулта харпӑр хӑй пӳлӗмӗпе усӑ куракансен шучӗ 20% ӳснӗ. Пӗрлешӳре интерактивлӑ сервиссене малашне те аталантарсах пырӗҫ. Вӗҫев ӑсталӑхӗн Стрижи ушкӑнӗ кӑҫал Шупашкарсене мӗнпе савӑнтарӗ тата чӗрчунсене халалланӑ телекӑларӑм ертӳҫи Николай Дроздов Патӑрьеле мӗнле лекнӗ? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулар. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Ярмарка камчатской рыбы. Более 30 видов рыбы холодного и горячего копчения, морские деликатесы. С 24 по 28 июля. МТВ-центр. Чебоксарский завод силовых агрегатов примет на работу операторов станков с программным управлением. Телефон 20 39 38. Новая фотостудия «Фотограф». Принимаем заказы на работу фотографов на вашей свадьбе. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф». Ваши лучшие воспоминания. Вӗҫев ӑсталӑхӗн Стрижи ушкӑнӗ Шупашкарсене ҫӗнӗ программӑпа савӑнтарӗ. МиГ-самолетсем тӗп хула уявне хутшӑнӗҫ. Кубинкӑри авиадесант Шупашкар аэропортне ҫурла уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче анса ларӗ. Хальхинче ӑсталӑхне ҫичӗ пилот кӑтартӗ. Вӗсене пулӑшакан инженерсемпе техниксем вара алӑ ытла ҫын. Репетици ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче иртет. Унсӑр пуҫне пилотаж ушкӑнӗ Стрижи ача садне ҫӳрекенсемпе тата Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренекенсемпе тӗл пулӗ. Ку чирсенре шӑпах Раҫҫейӗн ҫарпа космос вӑйӗсем валли специалистсене хатӗрлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне летчиксем ҫарпа патриотизм лагерӗнче пулса курӗҫ. Шӑпах ҫакӑн пек калаҫусем хыҫҫӑн ҫамрӑксен тӳпене парӑнтарас ӗмӗт ҫуралать. Стрижи ушкӑн Шупашкарсене унччен те пӗрре мар савӑнтарнӑ. Хальхинче Атӑлҫин ултӑ МиГ пуҫхӗрлӗ вӗҫӗ. Унсӑр пуҫне Сергей Осякин полковник пӗччен ӑсталӑхне кӑтартӗ. Патриотизм ҫӗршыври экономикӑпа пурнӑҫ шайне аталантарма пулӑшакан тӗп пулӑм. Ҫак ятпа Патӑрьел районӗнче регионсем хушшинчи форум иртрӗ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Раҫҫей шайӗнчи ӗҫ-пуҫа Чӑваш Енри Халӑхсен ассамблейин ертӳҫин Лев Кураковӑн пуҫарӑвӗпе унӑн тӑван ялӗнче, Чӑваш Ишекре йӗркелерӗҫ. Академик тӑрӑшнипе кунта нумай пулмасть культурӑпа патриотика центрне уҫнӑ, уяв лапамӗ йӗркеленӗ. Халӗ вӑл илемленсех пырать. Ача-пӑча валли чуччу тавраш вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн кунта ир пуҫласа каҫчен савӑнӑҫ сасси илтӗнсе тӑрать. Эпир кунта кашни кунах килетпӗр, савӑнса калаҫса ларатпӑр, качели ҫинче каҫса кайсах ярӑнатпӑр. Форума халалланӑ ӗҫ-пуҫ савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Чӑваш Ене ятарласа халӑхсем хушшинчи Чӗрӗ планета экологи юхӑмӗн ертӳҫи Николай Дроздов килсе ҫитрӗ. Унтан республикӑри ҫичӗ районтан пухӑннӑ пултарулӑх ушкӑнӗсем ял урамӗсем тӑрӑх ташласа, юрӑ-кӗвӗ янратса утса тухрӗҫ. Пурте пӗрле алла-аллӑн тытӑнса вӑйӑ картине пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш йӑлипе ҫыхӑннӑ куҫа савӑнтаракан илем ҫавра сӗтел хӑнисен кӑмӑлне ҫӗклемеллипех ҫӗклерӗ. Форума вырӑнти администраци ертӳҫисемпе Тутарстан Республикинчи пысӑк ушкӑн тата тӗрлӗ ҫӗршыв ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Пурте Раҫҫей аталанӑвӗнче патриотизм пысӑк вырӑн йышӑннине палӑртрӗҫ. Халӑх пурнӑҫӗ яланах тӑнӑҫлӑ, самана лӑпкӑ пултӑр тесен ҫитӗнекен ӑрӑва ырӑ тӗслӗхсем ҫине таянса тӗрӗс воспитани пама тӑрӑшмаллине каларӗҫ. Ҫапла майпа экономикӑна та ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пулать. Кунта, паллах, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе ахаль халӑх пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫленинчен те нумай килет. Ҫак тӗллевпех Патӑрьел районӗнчи Ыхраҫырми тата Тутарстанри Теччӗ районне кӗрекен Кӑнна Кушки ял тӑрӑхӗсем туслӑха ҫирӗплетсе пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Кӳршӗ регионти хӑнасем Чӑваш Ене парнепе килнӗ. Иван Яковлевич Яковлева сума суса тунӑ пысӑк ӗҫсемшӗн Лев Куракова Кӑнна Кушки ялӗн хисеплӗ гражданинӗ ят парса чысларӗҫ, тӳпеттей тӑхӑнтарчӗҫ. Чӑнах та, Иван Яковлев ҫырса хӑварнӑ халалра Лев Пантелеймонович халӑхсен тӑнӑҫ пуласлӑхне курать, аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн пехил сӑмахӗсене тӗрлӗ ҫӗршывра сарать. Мӗн тери тӗрӗс каланӑ вӑл. Пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнӑр, каҫарма пӗлӗр, никама та ан кӳрентерӗр, никама та ура ан хурӑр, пурне те юратӑр. Яковлевӑн ҫӗршыва юратса чӑн-чӑн ҫын пулма вӗрентекен халал сӑмахӗсене шута илсе Чӑваш Ишекри культурӑпа патриотика центрӗнче чул уҫрӗҫ. Ҫывӑхрах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ мемориал комплексӗ умӗнче Лев Кураков хӑйӗн ячӗпе тепӗр чул вырнаҫтарнӑ. Ҫак сӑмахсене вӑл пулас ӑрусене парса хӑварасшӑн. Патриотизм темипе пуҫтарӑннӑ ҫавра сӗтел хӑнисем уяв лапамӗнче пихта йывӑҫҫисем лартса пысӑк аллейӑн пуҫламӑшне йӗркелерӗҫ. Иван Яковлевич Яковлевӑн паркӗ пултӑр, патриотсен паркӗ пултӑр, культурӑна юратакан ҫынсен паркӗ пултӑр, пӗтӗм халӑх паркӗ пултӑр. Патриотизм ыйтӑвӗсене халалланӑ уяв программи пуян пулчӗ. Усӑллӑ сӗнӳ-канаш илнипе пӗрлех ватти те, вӗтти те кӑмӑлтан савӑнчӗ. Чӑваш Ишексем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме май паракан вӑйӑ лапамӗ йӗркелени ыттисемшӗн пысӑк тӗслӗх. Каҫпа урама тухсан вӑйӑ сасси янранӑ эпир ҫамрӑкчине мӗнле хитре пулнӑ, купӑссем каланӑ, ташланӑ ҫамрӑксем. Ҫавӑн пек ирттернӗ эпир ҫамрӑк вӑхӑтсене. Чӑваш Ишек ялӗнче ҫакӑн пек вӑйӑ лапамӗ туни питӗ лайӑх пулчӗ. Ваттисен йӑли-йӗркине ан пӗтерччӗр ҫамрӑксем, малалла тата тата лайӑхрах аталанса пытӑр. Форума пухӑннисене фольклор ушкӑнӗсем кунӗпех илемлӗ юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем вара халӑха чаплӑ концерт парнелесе пурне те сцена ҫинче ташлаттарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин. Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ уҫӑлчӗ. Унта ҫитмӗле яхӑн регионтан 730 ытла атлет тупӑшать. Вӑл шутра тӗнче шайӗнчи спортсменсем Мария Ласицкена, Анжелика Сидорова, Анна Чичерова, Дарья Клишина тата ытти те. Пирӗн республика чысне 22 спортсмен хӳтӗлет. Хӗрӳ кӗрешӗве вӗсем чемпионатӑн пӗрремӗш кунӗнче хутшӑнчӗҫ. Чӑрмавсемпе тӑватҫӗр метра чупассинче Олимп резервӗн пӗрремӗш шкулӗнче ӑсталӑхне туптакан Татьяна Лопаткина старта тухрӗ. Ку вӑл уншӑн ҫакнашкал пӗрремӗш пысӑк ӑмӑрту. Ҫамрӑк атлет финала лекеймерӗ пулин те Раҫҫей чемпионатне хутшӑнни ӑна ҫав тери хавхалантарнӑ. Ӗнер ҫавӑн пекех 100 тата 5000 метра чупассипе финалсем иртрӗҫ. Паян вара сӑнӑ перессипе, йӗтре ывӑтассипе, тӑршшӗне сикессипе тата тӑватҫӗр, сакӑрҫӗр, 3000 метра чупассипе ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ пулаҫҫӗ. Каҫхи ӑмӑртусем 16 сехет те 15 минутра пуҫланаҫҫӗ. Малалла ҫанталӑк ҫинчен эпӗ вара сывпуллашатӑп, эфирта тӗл пуличчен.